Psaume 35. Seye, attaquer moun qui pa vle wèm yo. Goumen ak moun k'ap fèm la guerre yo. Prends zam ou servi pour pari koua. Leve non, fin pote mse. Prends fwen nou, prends rach ou. Attaquer moun k'ap poussib mwen yo. Fèm konnen se ou même k'ap délivre. C'est pour moun k'ap chache touye yo sezi. C'est pour yo wok. C'est pour moun k'ap fè complot sou mwen yo rale ko yo derrière. C'est pour yo pas ka leve tête yo. C'est pour yo tant kou pa vent pote aller, les anges bon Dieu ap kouri derrière. C'est pour faire nous barre route yo. Pour chemin glisser en bas pied yo, les anges bon Dieu ap talonner yo. Sans pas faire yo rien, y ap tan pelin pour moi. Sans pas faire yo rien, y ap fouye yon trou bien fond pour me ka tomber là-dedans. Mais après te ko ça malé ap tomber sou yo. Y ap pren en pelin ou te tan lan, y ap tomber dans trou yo te fouye ya. C'est comme ça Seigneur pral fait qu'elle me content. M'a content en pile parce qu'elle est délivré. M'a dit à tout que moi, Seigneur, pas gen temps court. Ou délivrer faible yo en bas moun gen force passé yo. Ou délivrer pauvre malheureux yo en bas moun k'ap piller yo. Gen moun k'ap kapé bay menti sou moi. Yo di moi fè yon paquet de bagay, moi pas jambe konnen moi fè. Moun moi fè bien, c'est yo k'ap fè mal. Moi fin découragé. Là yo te malade, moi te prend gros la peine pour yo. Moi été sans manger. Moi baisser tête moi pour moi la prière pour yo. Même Jean moi ta la prière pour mes amis ou sinon pour yon frère. M'a marché do bas à gros la peine dans kem tant que yon moun qui perdit maman. Mais les moi même moi dans travail, yo tout yo content, yo mette tête yo ensemble. Y a fait pile de dom pour bay menti sou moi. Y a calé dom sans prendre souffle. Yo attaqué m, yo passé m dans bêtise, y a gardé m, y a grien dans sou moi. Seye, pour combien de temps qu'on va permettre ça? Protéger m non ba bête sauvage ça yo. Sauver m ba lion ça yo. M'a dit ou merci nan mi temps tout moun lè yo réuni. M'a fait louange devant yon gros foule moun. Pas quitter l'ennemi yo, ban mentor ça yo fait sous moi. Pas quitter moun ça yo qui ray me semble pas faire rien, fait séi sous moi. Yo parle tant kou moun k'ap chercher compte. Y a calculé toute qualité menti pour yo faire sous moun qui pas non compte ak personne dans pays ya. Yo l'ouvri bouche yo bien large pour bay menti sous moi. Y a dit oui, nous te ouais ou. Mais ou même seye, ou est tout bagay. Pas rete sans ou pas dire rien dans ça. Seye, pas rete loin comme ça. Levez non Seigneur. Vin prendre défense moi. Levez non bon Dieu moi. Vin plaider cause moi. Ou pas nan parti pris Seye. Fais-moi justice. Pas quitter l'ennemi yo. Fais fête sous tête moi. Pas quitter yo di nan kè yo. Oui, c'est ça même nous te vle rive. Pas quitter yo di nous fini avec. Tout monde qui content ouais j'aime ap souffrir, c'est pour yo honte jou yo pas konn ça pour yo faire. C'est pour monde qui a gonflé l'estomac yo sous moi pedi fil. C'est pour yo courir al cacher. C'est pour monde qui content ouais j'aime innocent prendre les bien fort sans rete. C'est pour yo di Seigneur a gen gros pouvoir. Li vle pour serviteur li viva qu'est posé. Les ça m'a fait connaître justice ou m'a fait louange toute la journée.